Je dis à mon vidéo pour nous côté me vinn font parler de système d'alimentation un moteur essence qui commandé par cerveau machine ou bien calculateur machine. Comment fonctionner système d'alimentation un moteur essence qui commandé par calculateur machine. Premièrement, m'a commencé par un capteur qui c'est capteur de débitmètre. Capteur de débitmètre là, objectif li c'est permettre calculateur machine ou bien cerveau machine déterminer qui quantité l'air cap rentrer dans moteur. Moi dit débitmètre là, débitmètre là, objectif li dans machine là, c'est permettre à ce que calculateur machine déterminer qui quantité l'air cap rentrer dans moteur. Pour qui ça calculateur machine ça, il besoin qu'on ait qui quantité l'air cap rentrer dans moteur. Il besoin calculateur machine a besoin d'information ça, c'est pour le capable connaître comment pour lui agir sous injecteur machine ça. Qui ça me veut dire par là? Eh bien, immédiatement que capteur de débitmètre là fin voyer signal en bas cerveau machine là pour dire mais qui quantité l'air cap rentrer dans moteur, eh bien calculateur machine là la traiter information que capteur a voyer balien et il pourra agir sur éjecteur qui c'est un attracteur. Comment la agir sur éjecteur? Pas oublier que dans toute machine qui commandée par calculateur, eh bien nous gagnons positivité. Par exemple, nous gagnons 6 machines moi prendre moi tourner vers onde, eh bien sous plug injecteur m'a déjà gagné courant positif là sous lui. Mais comment injecteur pour le pulvériser? Il pour le pulvériser, c'est à partir de un négatif, un signal négatif que calculateur machine pour le bail injecteur. À partir de quel moment que injecteur la bénéficier signal négatif que cerveau ça pour le bail. Eh bien, injecteur pour le bénéficier signal négatif que calculateur machine pour le bail, c'est les cylindres ça li trouver en phase d'admission. Immédiatement cylindre que injecteur a trouvé là, li en phase d'admission et c'est là ça m'a gagné calculateur machine cap bail yon signal ou du moins yon courant négatif sous bobine injecteur et là ça m'poil gagner un champ magnétique qui pourra prendre naissance au niveau de injecteur et champ magnétique sans poil attirer aiguille qui à l'intérieur injecteur et laisse ça injecteur pulvériser immédiatement que phase d'admission injecteur cylindre là li fini qui ça calculateur machine a fait la couper négatif qu'il te bail injecteur et immédiatement le couper négatif là et injecteur suspend pulvériser. Moi dit dans un système d'alimentation un moteur essence pour calculateur connaît qui quantité courant li doit quitter sous injecteur li dépend de quantité l'air cap rentrer dans moteur. Mais pour le déterminer, pour calculateur machine déterminer qui quantité l'air cap rentrer dans moteur, et bien c'est grâce à capteur de débitmètre là qui pourra le dire calculateur mais qui quantité l'air cap rentrer dans moteur et à partir de quantité l'air ça cap rentrer et calculateur machine pourra permettre injecteur
machine ça li injecter une quantité essence qui pourra permettre véhicule ça ou bien machine ça de consommer un mélange qui normal. Bye bye, n'a croisé dans une prochaine vidéo.